Kapitan Inteng! No siyak ti kapitan, nabayagan ang nagbalin a syudad da ito'y kabildatan. Talaga, Tata Badong? Katuan, nakapoy nga minday di a kapitan tayaw. Ni Kapitan Inteng? Sino pa'y kuma? No siyak ti kapitan, amam no asino ti pilyag a chiptanod? Asino, Tata? Sika! Siyak? Wen! Sika ti pagbalinag a chiptanod. Kan amam no anya pa'y ti itod ko a trabahom? Anya nga'y Tata Badong? Para igam iti kwarta. Ay, nagmayadong, Tata. Ay, sika ko mga ron ti sumarunong agbalin a kapitan dito kabildatan. Hehe, dandanin ah. Ay, dandanikan agbalin a kapitan. Shh! Ay, di ka pagtagtagari ah. Basta no anya timbagakin ka, surutem ah. Ang, Saan kanyak sa lutsod, pay? Basta aramidem aming ibagakin ka, uwain. Sikat ang saksak daw, Jopay. una na. Punwak ka no, J-Dram. Ay, sus, kababain pa'y kidain. Bayan nyo, nanatuyang. Imbaunak ni Kapitan Badong. Anya! Wan, ni Tata Badong itan ti bigbigag a kapitan. Nanatuyang. Ay, badaong, agsarita taman. Agre-relaxak tuyang. Diyak kaya't ti makisaritakin ka. Naa, naglaing kan. Taing nga tumpay dagita sakam di talamisaan. Agre-relaxak nga raw. Apaya pagsaksak dom ni Jipaut. Masadutak nga ron nyagsak daw. Siya pa'y nagadayaw di pagsakduan. Ay, apay nga ibagbagam a kapitan ka, ah. Ay, psst! Di ka lahat na nagtagtagari. Oho, di ka lamabain. Jeep out! Apay, Kapitan Badong. Na, Numalpas ka ngagsak daw. Agbalsig ka pa'y, wen! Un Kapitan. Oh, nangagmaw. ah, Natulnog day ta. Taagbalinton at chiptanod ka. naa. Jipaut, agrunda tayo inton rabay. Sa anak ang makasurot, Chip. Tapay. Adda ka no papanan mi ni Kapitan Badong. Anya? Kapitan Badaw? Wan, Chip. Apay nga wawa kami ti Kapitan Badaw. Kat saan mo't a kapitan ni Tata Badaw? Isu ti Kapitan ko, Chip. Ay, naskan nga agrunda tayo. Yak nga rod kayat. Da kayo na. Adu kayo umat. Oh, aginom tapay. Sikat ti masurot, Kapitan. Aginom kamit ah. Agungot ni Kapitan. Sakitan ti kapitan. Ni Kapitan Inting tidak dagamatek. Ha? Iparit na nga aginom kami at anod na. Siyak ti surotem kunakmatkan ka. Ta siya kun ti sumaruno a kapitan. Ay, un gaya man niya. Ay, Nagpartek-taki iti. Kan agpili kan iti kayat mo nga itable ta a checks. Anggal, naman kaduak nga agrunda. Kapay nga awan? Dagiti tanod, ma'am. Si madot na aminain. Kapay nga? Masadutak matay. Ay, saan mabalin ah? Jak mat kaya ti agmay-may sang agrunda ah. Ay, sukatak dagita at tanod, no kasta. Sana ka nagrunda iti rabay. Tawan mat ti kaduak. ay. Simurot kalakuman kada kami kini Kapitan Badong. Wan nga raw. Amom, napan kami nag-video okay. Naginom kami pay ah. Kan amom, nakitable dagiti nagpipintas a check, sika. Ha? Ay, sumurutak man kada kayo inton maminsan. Ay, saan ka basta-basta makasurot, Chip? Apaya saan? Nga main, masapul pa'y abigbigim ni Tata Badong kas Kapitan. Kasta ka day. Ti kayat na, awagam iti Kapitan Badong. Una, day talaga ayam. Ala, agsarita kayo. Tada iparamid na ken ka. Ay, amangan mo't no narigat. Nalakalaang. Wen kwaraw, ta sino man na sumurot kanyak, painumag iti ara. Nagmayatain. At dapay pasurot na apulutan ah. Kano tayo nga ginaom? Awisin da ka.
Ngam, Adangam na. wen nasken nga ikarem, tinaan-anay asuportam kanyak. Kasanungay ni Uncle Kao. Apay, papainuman na ka iti arak ni Uncle Mau? Agungat tupay no aginumak. Makapirdi ka no iti salon na ti ara. Kung nagtumikin ka, kwarog. Amam, kwarog, no siyakto tagbalin a kapitan. Ay, Katrin na biya painuman kayo iti arak Da kayo amin natanod ka. Nang runakin ka. Nagmayatan. Si kanto pa yung teramidek a presidente. Presidente? Siya tagbali na presidente? Presidente, dagiti mamartek. Ha? Day talagin inom, teraramidin nyaw. Agsweldo kayo kaya. Nagmayatan. Mapasamag data, no. Suportaran na. Wanang tataba daw. Si Kanti suportara. Ingka nga rod agwalis iya robayan me. Apay nga gwali isak. Surutem amin nga ibagakin ka, kwaraw. Kan manipod ita, Kapitan Badong kung namatin kanya. Maribanan, bigbigam man no asino jagwalwalis ije paraangan da marituyang? Imbaglakit din, tain nalaktoy antiparak. Mabit lang at isuot ko na ito'y, tapno mabigbig ka. Tas lalalaki mo't dayta. Saan mo't ani ka ba daw? Ha? Nimot kwarog. Ha? Ni Kwarog? Wan. Apay ngay, adita mo't tan arubayan da marituyang tiwalwalisan na. Ayaba man mare. Ay, sige. Payapayak. Dinakmat nga ron taltalyawan. Tamadama mo't ti panagwalis na. Sapay nagadutag kay warabulbulong di taparaangan da marituyang. Agmalmalam nga gwalwalis ditan. Enteng, ingkaman anawaan ni Kwarog. Apay nga nawa. Agwalwalis mo't iti arubayan da marituyang. Anya? Imbes kumaan iti arubayan tatiwalisan na. Wano ti arubayan na. Angam, saan mo't? Ta iti mo't di nakapkapin ti walwalisan na. Hindi pa iti pagwalisan na. Di kumparik abadong ti may sabang kontra kanyak. Ala, ingkaayaban ni Kwarog. Asino tikit kita am ditaruar, kwaraw. Ni Uncle Kao. Iso day ta sumungat. Ay, wanyag pa iso Anyang katataramidin na ditaw. Umay na kaya banday ta. Umunag ka ije balay. Ta siya kaun ti makamukin kwa na. No agungat ngay. Ungtak mo't No, karitan nagiti din nanugan. Ay kat agdin nanog kami Nagturad kan. Kwarog ngay. Awan ditaw. Nakitak dito arubayan nyo anak kaigam iti walas. Ayabak. Tada ipaaramid ko kun kwa na. Ada itay ditaw. Ingam pimanaw mo't tanadagaws. Nakitak ngay mo iti balayo. Imunag ngam pimanaw mo't ladagaws. Kwarog! Sige, ayabam, nusong batan na ka. Ay rumwar ka di tatagawid tag. Anyaya ti ipaaramid mo kinkwana. Mapanaglinis iti barangay hall. Ay, di na kaya ti rumwar pare. Mapan mo mat ngamin pagdalusain. Ilimlimang mo talaga ti ka anak ka. Nambarak ko ma. Na. Ay, kwaraw! Umay ka man dito. Agdalus kayo kinangkil mo. Awan sumong bat pare. Kaawatan dito ngawan dito'y balay ni Kwaraw. Biro kami ti sa bali a lugar. Nagkapumot ni Kapitan dito'y balay. Wain, sapsapulin na ni Kwaraw. Kat no agdaldalos mo't ni Kwarog di tasalas. Naggagit nga raw. Apay apagtrab-trabahom ida dito'y balay Tapno, di na kun ibabaon. Makapasadot mo't nga men ti maibabaon. Ita, sa balay ti ibabaon mo. Anya laangan nga iti ibaga ni Kapitan iti kastangan aramidaw. Ha? Imbag kumaano tangdanam ida. Kapitan? Asinaw kapitan? Siyak tuyang. Kat siyak tun ti sumaruno kapitan.
Nay, api-api na andar mo day ta tricycle mo. Mapan kami aginom kada Kapitan Badaong. Ilibre na kami ni Kapitan Badaong. Aniya? Isuitan ti bigbigbigan mi a Kapitan. Tagpapainom kan addapay pulutan. Na, apay nga gwalwalis ka nga ija arubayan da? Bilin ni Kapitan Badaong. Aniya? Naghimot-mat ngamin ni Uncle Kaw. Pulos asan na kami apainumain. Istrikto pa'y. Ni Tata Badaong, mabalin namin kan kuana. Awan ti bawal-bawal. Day tati mapaspasamak dito'y kabildatan, Kapitan. Aw-awisan na ni kabadong dagiti tanod amang suporta kang kuana. Akasukat ti ado nga arak. Kasta? Tila pangibabaunan na kadakwaraw. Sumatlagayam anak kita ni Bana nga agwalwalis ni Kwarog iti arubayan da. Kunakon kahit nga amin a plano day tabadong ka may kontrakan ka. Jack itulok. Nga wisan na amin at tao nga garamit iti kalukwan. Napandaman na nagiinom, Kapitan. Na, Nakunama ni Kwarog nga ijay kan no video okyan ti pagiinuman da. Bartakan na dagiti tanaw. Aga-apadan tumanay. I direct my way. Ay, ni Tata Badong matlangan ti agkan kanta. Un nga raw, di na ba ipasublat ti mikroponaw. Sapay kayat ko mati agkanta. Uray siya. Agawon tan ti mikropono. Nabartag matlangan. Sige, agawa maon. Dali. Apa nga inagaw mong itita mikrofona? Da kami mat ati agkanta. Ha? Sikamot latan na kanayaw. Ay, awan ti respeto yung iti kapitan na kanya ka. Dumanog matan. Danugan mo na. Sige! Anay! Pasarong wakaw na ba? Anay! May sabay. Anay! Sakmat niya. Anay ko manay! Ay, hustaw nanay! Dandan ni Jack nakawid tuyang. Permi nga minti ulaw ko. Ayan nga men dagiti kakadwam amang yawid kumakin ka. Awandan, isoda nga rutin ng black ay kanyak. Anya? Kapitan Danugan da. Ay, una yan. Limtugan dagitang matam. Kanday tabibig mo. Agasa man tadwada nagsinoblat anang ganog kanyak. Basol mo siguro ah. Ayawan basol ko tuyang. Na, Nadalos ti konsensyak. Kat awan inaramid ko amade. dinanog da kalapta nga awan basol mo. Nagloko nga rin dagi di atanaw. Ay kating kay reklamo ida ah. Pangireklamok nga'y kadakwada. Kat siya nga rin tibigbigan da kapitan da. Jay pud no a kapitan ti pangireklamuam. Ha? Saan ajay manglimlimulaang akasken ka? Ha? Ha? Feeling kanto mga main. Anya ngay ita. Ay, unay matday ta alangamon pare. Danisan ka na bigbig. Talimtag dagiti mata. Kayan bibig mo. Siyak. Dito, pare. Maawatan ti panagsaom. Siyak. Dito, kurak, pare. Ay, aguray tayo bak ni Kwarog tayo translate naman ti bagbagam. Ay, Kwarog! Abay Uncle. I-translate mo man ti bagbaga ni Tatam Abadong. Sige, agsaukan Tata Badaong. Ag reklamo ak. Dinanugdak dagito tanod mo, pare. Ay, kuha ka na oh. Anya ka no? Apa adi mo ma-translate ti bagbaga ni Pare Badong? Kasano mo i-translate na. Kung iso dati reklamo, pare. Anya? Yay! Dinanugdak, pare. Nagiinom kamay. Akan kataak lang. Agamam, inagaw dan di mikropono. Sadak dinanug-danog, pare. Ay, gawid kan, ta amirisa manalaing dagiti kalukwan ngay nararamin ba? Agasap, tay bagbagam asikan ti kapitan. Apa rumbang dayta?
Kapitan Badong, makitampay ka diti pagnaam, kat nablakayan ka? Saan nga rod unay? Tudungan na kon. Pasensyakan tanadanog da kay dirabi Basol ko lang. Di na kon awagan iti Kapitan Badong. Saan mo't talaga asak ti Kapitan? Badong ko nablatan kanyak. Tatabadong latang arudan Tani Kapitan Inteng tirumbang amaawagan iti Kapitan. Ay, tatabadong! Di ka agaramid iti kalukwan para lang iti ambisyon mo. Agaramid ka kit di tinasayaat, tapno bigbigan da ka dagiti kabaranggayam. Ala sige, diton tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Bigbigat, dayta silpon mo tiin into naram. Nungay na pang kanagdigos, tadjay ipapan mo pa'y ija barangay hall. Apay nga ta iji barangay hall ket sakti kangatwan. Ngimno dito'y balay. Ni banang mated naturay. Ay, Inteng, di na ka dinangag. Anya, ti aramidam, Padasak nga awagan ni Kwarog no apay adipay lasimang pait. Awan sa ti signal iti ayan na. ay, si good mat a dead spot, ija ayan na. Awan Signal ijay. aya. Anya nga tati itsura day ta signal. Na. Ta makapasoron no maminsan. Ay, agsaga na kakit din. Tamapan kan, ija barangay hall. Anya day ta sangput mo, landok mo. Kan anya day ta nagbubukal nga adda di ta murdong na. Detektor ka no day tayo. Kung na dyan nangilako kanyak. Detektor tay? Anya nga iti madetik na day ta detektor. Kinabaknang. Baknang tantaon tuyang. Kasano ko mati pa nagbalin mo abak nang babaan iti day ta landok laang. Ay, nagkapoy ka na ya. Babaen iti day to'y detektor. Ito doon na. No sa dino tayang ti kinabaknang. Patyamot. Nupod no day ta. Saan ko mga inlako ti gayem mo day ta detektor tapno isaw ti bumaknang. Sayang lang tinggatang mo dita. Ha! Dita ka man langang. Ay, dan samit punto ni tuyang. Ang nagdakkel may ti balay ti gayem ka. Ada pa iluglugan na. Saan nga taan nakakali iti kinabaknang? Kaslada pa kariribukam Ada ti may tulong ko. Pudno ka ti detektor paray. Detektor ti. Detektor ti kinabaknang. Apay pagparikutam ti detektor ti kinabaknang paray. Ada nga min inlako da kanyak paray. Oh? Ang kunan ni tuyang ka. Saan ka no apudno ti detektor? Sayang ka no lang tinggatang ka. Anya? Ada detektor mo? Ada paray. Ah. Nagdakkal ti balay ken adalugan na tinangilako kanyak. Oh! Ang mga no nakakalay, iso nga ilako nan kanyak ti detektor na. Maray, apay akas lang masursuron ka. Saan lang akas lamaray. Permay ang masuruna. Awan ko kwarta may. Inla ko ni badong ko ti kalding may. Nguminggatang nakiideng iti detektor. Anya dayta a detektor? Treasure detector ka naw. Na. Itudo ka no daya a detektor ti ayan ti kinabaknang. No kasta isuro na ti ayan ti bangko, Maray. Kinabaknang matilinaon ti bangko. Balitok ka naw ti itudo na, maray. Ay, baknang kayon tungarod, no isuro na ken ni badong mo ti balitok. Jak lamama ti iti dayta. Adda ka din nakakali iti balitaw, babaan iti detektor. Nang nangeg ko, ti may bapan iti detektor. Ang jak mo
no addan nakakali iti balitok nga adda intudo ti detektor. Ada ka di mo, mamabalinta pagkalyan iti kinabak ng paray. Hintaman padasin dagkalay. Ah, Aramatin ta na ito'y detektor ka. padasin ta kasarita ni Matyas. Kada nga mintuduugan akayo nga akasya iti bangkag na. Ijay ngay tayo paray. Basta ya banta ata, kadwain ta nga agkali iti masakupan na. Nagtakdiran ti akasya. Winsa nga agpaiso ah. Imbagla kadwata nga agkalay. Awan tumon ni Kwaraw. Isu ko mati kadwata. Oo nga. Isu nga inta ka sa ni Matyas. Mala paray. Tayo mampay mangalay ti merienda tayo. Anya ka di tigatangan niyo, tata? Mangilista ka iti tinapay, soft drinks, kan beer, adeng. Apay nga ilistak dagita, tata. Bayadan mintaw kan ni parintayng no makakali kami iti kinapaknang. Kasanungay no saan kayo ang makakali, tata? Amanos tayo na, nukas jay. Tawan ka nga ron makali may. Uray na yonan mintaw, tibayad na no makakali kami. Bilin mat niyan ti kwanang asan ko nga ipautang tila ko na, tata. Bayadan mintaw mo ilaeng no makakali kami. Intulaan nga no makakali kayo sa kayo gumatang, tata. Ngam no ita, awan ti utang. Ay, yawan tinaala ka, merienda tayo paray. Tasan mga agpautang ya day tersina ni Marikwanag. Ay, intapay man kasarita ni Matyas. No, kaya't naapakalay, ti aglawlaw ti puon ti akasya at tawid na, kanya apong na. Baring nga agpaiso ti ingkali dagiti hapon ni Jaya. Wala! Isukat ti napanunot ko, pangitistingan ta iti detektor mau. Baring no, da maala ta paray. Wan! Gaburak man iti kwarta day Jaya saan nga agpautan. Ha? Imbag itatasan ang napudot ti darang ti init. Isu nga mayat ti chimpo. Numagki din na pudotan paray, ay ka aglinong tayo ah. Wala! Sapay la kong maparay, ta madanon ta ni Matyas. Anya ka diti maipay ko kada kayo, kapitan. Tatabadong. Si Kanti mangilawlawag, no niya tigagara ta dito'y paray. Ti mayan may Matyas. No kumata ipalubos mo akalyen tayo ti aglawlaw ti puon ti akasyam. Ta bumaknang tayo. Ni, kasano ti ibabak nang tayo, kapitan? Baban iti detektor ni Paribadaw. Masarakan tayo ti kinabaknang. Adda nga ta na ikala kinabak nang iti aglawlaw ti akasya, kapitan. Kasano amaamuan tayo na diyo ti ipadas. Sige umanugo ta kakalyen tayo ti aglawlaw na. Sige. Umay kami manin intud bigat, tarogyan tayo akalyen. Adda agsapsapul kan kaya barangay hall, ang awan ka, napanamanan. Basta naggunay to'y numaw. Andan to kwarta amagunod ko. Anya kumaday ta akwarta amagunod mo. No makakali kami iti kinabaknang. Asus, kateng-kateng kwarta. Di mo pa'y amon nupod no day ta akinabak ng alawlawatem. Ay, jaykit di trabahom ijay barangay hall ti into narem. Mapanakwit. Kan adamot sekretaryak ijay. Duma ti trabaho ti kapitan kan sekretarya. Saan aya? Makapirma ka di ti sekretarya iti perpermaan ti kapitan. No masapul na ti pirma, urayan da mapanak ijay barangay hall. Ay, kasanon, no kasapulan daunay ti permam ngem awan kamay. Naulaw ka dimot ni Matyas akas kada kayaw. Apay ko manaulaw ako nam. Kanya ko mati nakaulawan na ngay. Mayat ka dimot amang ipakali iti aglawlaw ti akasya. Apay aya kontrabida ka. No adala makhali may di ka ikan. Mangnamnama ka kaday nga damakali yu akinabaknang. Saan ka kontrabida ko nakmananay? Ay nabadaw makita no asino kada tati kontrabida. Ha! Napan mo kainggatangan iti detektor tinaglakwam iti kaldaing ay just kay. Ay makao matiginalayng mo sumaaw. Hinakmanlangan, iyayan ni parintay. Enteng, anya jay nagsaritaan nyo apapanan kan ni Paribadong? Ijay bangkag ni Matyas. Yung kami man agkali iti aglawlaw ti akasya na. Naa,
Apay ko maakalyan yo ti aglawlaw ti akasya na. Rambatan mi nga ro ti detektor no itudo no ti ayan ti kinabaknang. Nalaing mo tinagaramid iti dayta a detektor. Taam muna, wenno maitudo na ti ayan ti kinabaknang. Padasan mi ino nga agbaligay, di lumungaw tayo may. Pudno ka di pa'y dagiti makali a kinabaknang, inteng? Saan tayo ang maigaman ti kinabaknang no di tayo agunay? Isuamapan kami kani Paribadong. Ay, medyo naunugan ti nakali tayo ipadas mo man ang data detektor mo no dandanin ti kinabaknang. Ay, wen paray. Kitain tayo, no ayan naman ang ti itudo na. Talaag, taipadas tayo nga i-detect. Na. Sa bali mo ti itutudo ti araw na. Kaya't naasawan. Di ta abanda ti kalyan tayo, Kapitan. Ay, saan tayo natamaan ti husto ngayon na? Umalis tayo, di ta banda. Day tamot nga agpaiso ti intodo ti araw. Agpadaya tayo nga rod. Naunag nga tati ayan na. Agkali tayo lang taparay. Inton na unagain, i-detect tayo manay. Win agkali tayo nga rod. Mabisinak pa'y mutin. Sige nga rod, Kapitan. Inak mga ala iti kamuting kahoy ta meriendaan tayo. Awan matin sangput mo si Kabadong. Ay, di ka man ta nabambanugak tuyang. Adan to Apay kas ka rin na ayamay, ti makakalay. Kita kit di tamangan no saan mo ama imot ti makaliyaw. Mang sursurdo ka dito tuyang. Saan mat? Ngam kinagpaiso na, masorsoronak. Anya nga, ti kasurun mo. Ha? Diyakamukon ka. Sayang lang ting gatang mo iti detektor. Sapay nagngina. Di ka kadi dumayamudom dita. Mangisagana ka man kaya iti mamirienda. Mabisinak. Awan ti gatang ka, tawan mo't intad mo kanya. Agpamirienda kan to into na damakaliyo abalitaw. Enteng, kumusta tinapanan yaw? Adda ka di mo't lang naganap yo? Rugrugi pa'y laeng. Inton masarakan mi ti kinabaknang. Talaga amapunas amin abannog mi anagkali. Anya ka di ti itsura day ta a detektor. No idiso iti daga, wano abot. Ada aro na. Itudo na mo't banang. Ang pudno nga tati itudtudo day ta a detektor. Makita anong bigat. Mapanminto ituloy tagkalay. Ket no awan maalayaw, sayang lang titaktak kan banugyaw. Ada siguro at ada itudtudo ti aro ti detektor. Kasla agdwa-dwa ak iti day ta a detektor nga ibagbagayaw. Oho! Apay nga agdwa-dwa ka? Ket no inaramid ti expert. Jak mo Di mo mat nakita no pudno nga eksperto tinangaramid. Wano manangal lilaw at tao tinangaramid iti dayta a detektor. Ganda ni tayo makali ti aglawlaw ti akasya. Hanggang awan pa mo ti makita tayo. Esus, naunag nga tati itudtudo ti detektor. Ay, nalabit paray. Nung makali tayo amin ti aglawlaw ti akasya, kahit awan pa'y ti makita tayo, paunagan tayo pa'y ti agkalay. Naringat ang makali dito abanda. Ado mo ti bato na. Lawlawon tayo lata dayta abato. Amangan kit de, no itilingad dayta adakil abato ti ayan ti kinabaknang. Ay, matulid to ki din ti bataw, kahit mapandagan da tayo paray. Saan tayo nga agyan iti unag ti abot Agyan tayo iti ngataw, kat igaw at tayo nga idusag dagiti atindog abarita. Imbaglakit din ta saan ko pinautangan ni Tata Badong idi umut-utang iti pagmeriendada kano iti pagkalyanda iti balito. Umut-utang ka day basang. Wenana, kunana abayadan na kano no maala dati kalkalyenda. Kasano ngay no di da maala, di awan pagbayad na. Ay, jak amo no apay nga agtalak unay iti dayje a detektor. Dayje kidain, tinangigatangan na iti naglakwan da iti kaldain. No kasta, saan ka nga agtalak iti detektor, nana? No adda makalida, iso mamati ngam no awan, ay jak lamaw. Agkadwa samat na kapitan ken Tata Badong nga napan nagkali, nana. Wan basang,
Nagpadaan da nga inulaw ti detektaw. Anya jay nadusag ko. Ulitek man. Ha? Anya da dyan, paray? Ni, nagtimak, mate. Ha? Ay, darason tayong akal yan. Nay, dita, titudo na, paray. Sige, ituloy tayo. At dansan. Anya nga kita. Kitain nyo man analaing. Agura tayo. Bayunita ba't kan espada da kita? Ang mga no adapay dita unag na. Nay, Ha? Granada kan bala mo tiyada dita, paray. delikado. Delikado sa matay. Ang mga noda bumtak. Kan ininot ang matulit ti bato, paray. Mataltal laki di dakiti bala. Ay, tumaray tayo! Nay, apay analpay ti abagayo adwa. Ayan nga, itay kanayon mo nga igam a detektor. Ay, idinagtaray kamay. At na nakalimi abala king Granada. Ah, Nagtulit ti bataw. Kat nataltal ti bala. Bimtak, idinakadayo kamay. Un? Kag nabatim ti detektor kasta kaday. Idinagtaray kamay. Saan kon nga naala? Ay, saus. Sigurado nga ron ang nairaman ang nadadaol idibimtak dagiti bala. Ay, kat anya pa ngay. Awan serbi ti sinalbag a detektor to yan. Kung naknubalitok ti maditik na. Pati gayam man niya amital ditan. Kat maditek. imbaglaengan Tanakataray kayo, sakbay anataltal dagiti bala. Uwan nga rod banang. Ay, tibuteng ko itayan. Nabatin sa pa'y ti imati kararwak. Na, Ay, umay ka, inting. Ay, anya nga ay. In kayo ka di payagkalay, badaw. Ay, sanay. Dandani kami na isagmak. Imbaga, tanakataray kamay. Isuasaanin to yan. Ay na, Kapitan Ken Tatabadong. Aganad kadagiti bagbagada nga ingkali dagiti hapon. Tama nga, nubala manan ti ingkay masarakan. Alas. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. At dansakat pakaragsakam, tamayat ti isam mo asimbungan. Pakaragsak ang mantikunada akaawan ka ni Kwarag. Apay kumapakaragsakam ti kaawan jay tao. No awan ni Kwarag, sigurado nga puntaran nak ni pare Intay nga kastanod. Maaramid mo nga tadag iti maaramidan ni Kwaraw. Ay, kato na. Nalaing ang madanumiskarte kay. No, iti kalukwan, mamati Ha? Ngam no iti pagsayatan, jaklamaun. Hayagtal na ka man tuyang. Sikat ikang runaan ang may ranod, nukwa. Anya ti kayat mo asawag. Nay, ada ka di ibagan, pare. Awising ka kumay di balay, intun malam, pare. Apay, anyat iyawis mo. Parte nga min di may sa apato at haraking ko kay. Mangala kamutay, iti inumunta. Ay, sus. Mayat no agparte ka iti pataw. Kayat ko ti pato. Iso nga rin nga iparatyan ka. Tamo ka magustuhan, ti pato, pare. Agure ka. Apay nga agparte ka saan mo akasangay ita? Nabayang nga may na dita na ginawm. Kailiw ka, di sigod nga aramidin tapay ite. Sige man garod pare. Ay mga laak iti na imas nga inumunta. Jay ada maris na saan analik na. Ay na, day taman pare. Sigurado, anangina, day nga ara. Apay at niniliw mo day tapataw. Partyag, tapulutanan mi ka ni pare Intay. Ay sinalbag ka. Di mo pa'y impakada kanyak, tiniliw mo latan. Painom nga ron ni pare Intay. Tapno alain na, katanaw. Nadagayam kayat mo. Iso nga ikagumaam nga ipartyan pa'y iti pataw. Di ka kadiagbalin na kontrabida. Sikat ikang runaan na may ranod kunak manay. Anya kumangay ti pakairanudak no may saka na tanaw. Apay, naskin ka di pa abilangay. Makitam to Na, ay sos, di ka maawatan si kabadong.
Anya ayaday takunam apakairanuda. Ay, kastan sa tisaan ang makauawat na tao. Makitam to ka day. Masadutak ang mga ibaga. Yung kakagumata kay, nitiri-iri ka daw. Asino ka? Ayan ni Marikwanang. Ada na panan na, nana. Ada ka di bagayaw? Apay anak kalukat ti Tersina na, no adda na panan na. Iso nga rod nga daak dito, itasyak pa'y kanuti agbantay, nana. Kasta kaday. Kapin anom ngay ni Marikwanang. Adda mo gayam balasang akabagyan na. Antik, nana. Ala, mangirwar ka nga rod iti papel kan bulpain. Papel ken ballpen, tigatangan yun, nana. Saan? Ilistam amin nga ibagakken ka. Ilista? Ay, aglako ak dito'y nana. Sana ka sekretarya. Ilistam ti utanga. Imbilin ni Antikwanang asa anak kanu nga agpautang, nana. Anya ngay, ayan na ngay tayo inala marika daw. Di mo't kayat ti agpautang jay kaanakan ni Marikwanang. Nay, itaman pa nga da pinagbantay ni Marie Kuanang. Isu nga road. No sa dino kat tinapanan na. Saan nga taan na panlakiday? Makidate ayamot ti ba? Apay, saan na mabalay? At danto pa'y makidit abal. Ay wala niya. Maasawaan nga tamot ti kumaray. No kaskasanaw. Agbalinak mag nga abay. Ay, at tala ka man. Agabay ka mo't bakitan. Saan na bagay? Mayat ti agsabaw iti pinikpikan apataw. Mayat nga ipartner iti arak ko naman. Gumatagak tumanen iti arak. Tagpartikan tumanen iti pato. Katariglado aparay. Nang runa, no agpartner ka. Iti barangay hall. Partner ko na. Anong gusto mong sabihin? Ang gusto kong sabihin, pare, kunin mo akong isa sa mga tanod mo. At ka no, may napanan ni Kuwaro kay. Aywan, kasapulan ko ang magronda sa maitim na gabi. Ay, salamat, pare. Kahit makironda ka din ton rabeen, pare. Wala. Mayroon kanumay ang mga dayong umay dito na nag-aala ng kumpormidita. Ha? Hanya kay dagita kumporme, pare. Mula. Kaskada dingon. Kaskada manok. Kaskada pato. Kasta ka day. Imbaga, tawan pa'y mo napukaw ading win may, pare. Sumit ngatan ngam nakakalugong ka mo ba daw? May isa na tanod to'y numo for your information, tiyan. Tanaw? Limpyo nga tanaw. Wano, tay kunada at tangad at tanaw. Anya tangad ako na may. Nalalaing akpaya, ngam ni Kuwaraw. Amok analalaing ka ngam ni Kuwaraw, ngam ite kalukwan. Anya kalukwan. Di pa'y makaasawa, kit lalakayanan ngam nuwang. Asawa ayamot ti pakakitaan iti kinalaing. Iti aramida. Anya kumangay, tinaramidan na, tadya Kuwaraw. No masirib ka, makitam, saan ang masapul nga ibinsa-binsa. Ay, nakmalangay. Sumanao ka man ay, nababakitan. Anya jay kunam, inteng. May sanipari badong anak kirunda? Inalak, tawan ni Kwarog akadwa na nga agrunda. Ta manipod awan ni Kwarog. Ada kanu agpukaw mula kaskada dingwin. Itatabadong ka di akalbo apong. Kat jikas la nakigtot timulagat na. Ay unay kamutin. Unay day ta panangiladawan mo. Kani pari ba daw? Nakitak ngamin day alakay ang nagtiliw iti pato ijiwaig. Kano adayo mo ti balay da ijiwaig? Kasano nakapanti pato na ijay? Win nga rod. Idi nakita kat ad-adakit din ang nakigtot.
ang mga no nakigtot iti kinabukang mao. Sa anak mo tabukang? Natairak tubay ko na ninang ko. Ay amumat ni inang mo. Baliktad, ti pa nagkit-kita na. Oh, apay ana pamulagat ka nakakita kanya? Agtatakaw ka kadi. San mo't asika ni nanakwanang? Ala ka. Ada ka ti nagtitirsina ni nanakwanang. Siyak ti binilin ng agla ko dito'y tersena na, tada na panan na. Ay, ganun. Kunak nagtatakaw ka, tainak ibaga ka ni apong kong inting. Anya? Ada ka di mat apo ko ni Kapitan Akasgan ka? Baka ibaga mabuka nga. Awan ti imbagak. Si kamat din ang ibaga. Ay, gumatangak man itibawang kan sibuyas, manang. Anya ka di ti bawangan kan sibuyasam. Di si daan mi ah. Ikan na ko na tamapana ko. Anya ka di day tain sangput mo anabungaw. Taraw, imbag lang nga itorta mititlaw. Makasidsidaa kay iti torta ataraw. Nangalaam. Ay kitigipon na. Awan mo't mulam ataraw. Kamuti mo't timulat ha. Nagrundak nga raw. Kitangdan ko day tuyin nagrunda. Asinaw tinangtangdan ken ka iti taraw. Nagadu ka sa ludsod mo na ya. Agrunda ka, ngam si kamot ti agtakaw iti mula ti akin mula. Di ka ka di sumana umanay. Di ka kaagyaman, tadensang pagkuamasida. Saan ko apakaragsakan ti agsida, no tinakaw? Nay, Barok, apay day ta flashlight. Papanam? Inakagsilaw apong. Adda ngamin mangmangag ko nga uni ti tukak igiwaig. Ay, si kakit dimot nga ubeng. Ay maturog kakit day amasapa. Tapno daras ka dumakkel. Ay, maturo kak inton sa mga putak apong. Sa anak mo't ngagbayag. Ay kita taamangan no adda masalaw mo nga ulag di tadalan mo. Iso ang nagbutasak, tamno didak makagat. Ay, saan ka unay nga agbayag ijay, wan? Wan apong. No makaalak iti tukak, agawid akon. Adag silsilaw ija kanantangan ni Manong Kwarog. Kat noon ni Manong Kwarog. Ibidok man. Masidagat basit. San nabali ta sirlag. Di nakmadlaw taglingudak kadagiti nagkalat-kat nga sitaw. Ups. Aday ta. Nadnadlaw ti rupa ni Tata Badong akalbo. Di naknadlaw anang ibidyo. Tama kumikom agpurpuros iti sitaw. Apong, nakaturog kayon? Ay ko, agbuy-buyak iti tibay. Apay, tadi ka naturog karabiain. Iso adi ka di makil takastam. Saan pa'y aday ta TV ti buyaan nyo? Ada may mayat abuyaan nyo iti cellphone ko. Anya kumaday ta may mayat ako nam. Ay, pelikula ti buy-buyak. May mayat ti binidyok Buyaan nyo. Sige. Nanta cellphone mo ta buyaag. Mala, buyaan nyo. Ato manay, dinapuros ko asitaw. Libre manay, didengdengen may kinituyang ka. Hina, nagmayatay, tagrunda. Madamdama, agawid akaw. Adamanan sitaw at ang dan ko ang nagrunda. Uray ka na yun tironda no kastawi. Di dalaki di maduktala na siyak tagal-ala karagiti mapukpukaw anat natay kinting way. Hinteng, anya day takit kitam iti cellphone ni Buyet. Kasla nasdaaw ka pa'y. Si ka man timang kita, no husto ti panagkita. Ijimot arubayan ni Kwarog data. Sana ya? Ay, nan, kita akman. Agtugaw ka iti abay ko. Kita ang tadwa. Anya nga min day taaya. Ulit-ulit ang matakitaan. Di ka man dumanamag. Kita ang kit din. Sige man lang ngayon. Data. Ha! Ni Pari Badong!
agtaktakaw iti sitaw ni Kwarog. Ay, salbag na dyan apari badong. Ay, Kuna na makirundang yung sa bali ma, iti ubraan na. ay, aksyon dayta, inteng. Aksyon. Umay kanto manan iti balay paray. At dagansaw, apulutanin ta. Nagatangam iti gansaw. Ay, kaya tayo igid na paray. Ah, Mangala ka manan iti arak. Ta parcheck, jay gansaw. Una. Naimas ti ganso apulutan, takas labak ho. Namnamaag ti may mo, paray. Doon puri. Itapay lang kat gumatang akon iti arak ana imas. Jay maibagay iti ganso apulutan. Ay na. Mapaayusan man iti karabukob ko iti naimas nga arak, paray. Una. Nagmayat apulutan. Ganso ko naman. Ammom kaday, anasabat ko itay ni Santang. Saan ko nga mo nasabat mo gayam? Apay ko man nasabat mo? Imbaga na kanyak nga awan sirbi dagiti agronronda. Taagpukaw kano ti dingwen na. Anyat na po kaw adingwin na, dungaw. Napukaw kano ti kakaiso na aganso na. Nagpukaw kano akas laasok. Ganso. Kasano nagbalin nga asok ti ganso? Inteng, naibagam kanyak nagpulutan kayo kani pari badong iti ganso. Awan samot ganso dah kani marituyan. Imbaga na ginatang na di ganso? Ay, mamati ak ati ganso ni Santang Dayjay. Pagkunamit? Immo na, nagtakaw ni pari badong iti sitaw ni Kwarog. Idi kwan, nagpukaw ti ganso. Anya pa'y nga ta, ti sumarunaw. Anya di ko na yung aramidak apong? Saan mo nga ibagbagakan ni apong mo nga inteng? Ing kasurutan itinalimad ni apong mo, abadong. I-video manan, no adda kalukwan nga aramidan na. Inton rabi apong? Wan, Barok. Adda atap ko nga iso ti agtatakaw. Sige apong, sa anak manan nga agpadlaw. Sige, Barok. Iso ti silawam. Saan kan amapan agsilaw itito ka? Kita bantiin video ni Buyet iti rabi eh. Ni manan pari badong nagbit-bit iti manok. Hoy! Ada manin pulutan yan. Na! Oh. Ay, saan ko nga ipalubos dahito ang mapaspasamak? Masapul ang maikatan akas tanod ni pari badong. No adda pa'y agpukaw amula winudingwan. Isaw ti mapabasol. Unangam kumparik man. Uray kumparem. Impakita kon kadagiti da dumaday ta avijaw tapno amom. Kat ipabayad da kano, titinakaw na. Ay, apa nga impakitam? Saan kuma? Ay, no ayo nampay ti kumparem. Ibaga ti tao ang nagtulagan nyo dayta. Kayat mo kaday, akagura da ka dagiti tattao. Ay, saan na? Kababain pa'y tinaramid mo, badong. Tinaktakaw mo gayam dagiti kunam aginatang mo. Ay, inikkadak mo tinakastano to yan. Kasanaw, kat imbes ngagbantay ka, si kamot ti bantay sa lakay. Just kika, mangibabaeng. Ay, sinalbag na dyan nga ubeng. Hindi yun nakideng. Ubeng kunam, ngam nasaysaya at matiaramid na ngam si kalaklakayan. Ibaga ti tattao ano kano adda mapukaw, sika ti matudok, taaramid mo kano. Anya ngay, aramidom to pay. Ay, saan ito yan? Kung naknowan nakakita, madamo gayam. Isuaman jakaw. Ay natatabadong, ti madi nga aramid, saan ama ilimad? Addan tulat na panakaduktal na. Ala sigay, dito
Saan tinagibusan ti sawalipay aparang? Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, ikatuman ti ugalim ano mabartag ka, kat ipalastog mo ti kinakapitan mo. Palastog na. Kat nupod numit kapitanak. Rumbang ka di nga ipalastog mo ti kinakapitan mo. Bay aman na kita umapal amang dildilaw kanyak. No kastamlaeng, makasara ka iti mangparamanken ka. Heh! Padasan data makita dati kinakapitan ka. Adday ta ka manan Enteng. Adda ka pa lang dito balay ngam irogrogim manan ti agpalastog. Eti maday, kat no agpalastogak asaan asyak ti kapitan. Ngam siyak met ti kapitan. Oh. Iso na panakkel ka. Kasta ka de. Asinaw ti kinasaritam dita cellphone mo. Yaman kabagyak di takabangibang a barangay. Agaw-aways. Aya, ay sayang. No saan kumaga po kadagiti dingwan, umayak kumamag. Inom ti adado ijay. Ay, da kayo ki di alalaki. Apay, naganas ka dila unay day tanga inaw. Uy da, kinsan lang mga inom ti marami di jay. Agi-istorya kami mo da. Agrinabak, kanda dumabay. Imbagkat kada kami ababay, tanog mamaritis kamay, sana masapul ti arak a pagsasangwan. Inawis mo sa ni kabadong akabagyam ije kabildatan. Wen bakit? Nabayagasang kami nagkit-kita iti dayja kabagyak. Saan ka day aday jay tay kabagyam nga adda kadwana ano mabartag ka sumanaw? Wine, ngem pasensya blatan takas jay lang mo no mabartek dayja taaw. Nga maglablabas mo nga maminsan. Kaslag karkarait no kas jay mabartag. Sa nabalay tasan mga agdangran. Ngem no sa bali a tao ti ikas jay na. Ay jak amo ano di da patulan. No man nagpasensya, di da patulan bakit? Ay nasaya at no manakam amin na kainuman na. Kasano nga no saan? Masapul nga agtamad kayo amin kanyak. Tasyak ti kapitan di tao. Hasta ka di kapitan. Kaamamok a kapitan kagayam. Tapno di mo malipatan na siyak ti kapitan. Ikang ka iti pakalaglagi pa. Apay nga, kinistungan na kapitan. Tapno, adagarod pakalaglagi pa. Kayat mo ta na yun na. Saan kapitan? Amo kasi kati kapitan ditoy. Ngem, ditoy lang kabildatan. Kayat mo asawan. Mabalin na yan ang kapitan na kwa iti sa balya barangay. Kaya't mo ta paramanan ka iti di mo naramramanan. Saanan, kapitan? Paray, apay nga, takinistungan mo ito yung lalaki. Kurang pa dayjay Apay, di na mo kapitanak. Saan mga umay dito'y dayay? Iso asaan na mo Iso nga ron. Nagpaamua kon pare. Siyak ti kaptin. Wen saan mo kumama kinistungan paray? Don't worry. Sinsinan mo ti kita na ataw. Nagalaspay ti panagkatkatawan na. Mala, tayo tulod ka, nadya balayaw. Nabartag kan, paray. Di nakpay tulod ta, gagatil timak. Kaya't ko nga dapay kistungak ataaw. Ay, saan ang paray? Mga no, da mapaguram. Kahit balsenda ka. Balsen nga. Siyak ti kapitan, balsenda. Anya jay nadamag ko nga inaramid mo, sika? Inteng? Naman ang tinadamag mo ako na. Kat no adda ka no sa nga ili ti kabaranggayan tayo kat kinistungam. Inyam amok lang ti bagik akas kapitan ta, di naktumot abam mo. Ngamadiday ta nga aramid mo. Saan ka kumaunay anapan nakal?
Saan ang napanakil? Ada nga ron ipanakil ko. No awan ata, iso. Apay ananga tula unay ti panagkitam di tabagem. Na, Kasano, no di adal jay kinistungam? di adal ka tikas jayan. Nagalas ti panagkatkatawan na. At magang paligat ti basketball, ito'y kabildatan, paray. Ay, uwan. Gaputawan ni Kwarog. Ada ka kumaakadwak dito. Takitaan ta dagiti agliliga. Ay, wala, paray. Umayak taw. Kaya't kumitag buya kay. Ay, masapol. Nga nawaan ta dagiti agtutubo anak kurang ti disiplina na. No, da makita da nga opisyalis. Mabain damot siguraw nga garamit iti saan nga umnaw, paray. Iso ang masapol nga amuda no asino ti kapitan ti kabildatan. Ay, amudan, paray. Saan na masapol ang kanayon mo nga ulit-ulitan kadakwada? Naa. Silensyaw! Siyak ni Kapitan Inting dito'y kabildatan. Amugay ka. Kaya't ko ano madamat ti ayam ke discipline only. Awan ti agugulo. Punkap. Nasayat. Tati aglabseng. Ipakitak ti kinakapitan ko. Kasano nga ipakitam ka? Naa. Sino dayjay? Pwede mo amo ti ugali kas kapitan. Kaya't mo maramadan. Ay, bayamon, paray. Di na mo ti bagbaga na. Amukla no asino dayjay. Agbabawi iti panangsungbat na kanyak. Mangrugin tayo ayam, paray. Agbuya talangay. Bayamon ida. Agyaban. Tadyak nakita no asino dayjay. Makaraman kumakay. Paray, hindi man dita kabangibang nga barangay. Apay aya. Siguradaw, ti inom ijay, paray. Hagran nagtayo iti inaw. Ay, adaman nga rod libre nga inaw. Iso nga ron nga awisin ka. Tapno mairanod kamay, iti libre nga inom, paray. Kaano ta mapan? Ay, katindong bigatin na, paray. Hagsagana ka, tagkuyog ta mapan. Ay, dagasin na ka. Arigla daw, paray. Sakbay ti pangal daw, dagasin ka. Ay, sigurado man ang t-shirt. Numapan kayo kani pari badong ijay kabangibang a barangay. Saan mo nga igaraw tinagmadi nga ugalem, Ano nga madi nga ugalik ngay? Ti kinanga to, ti panagkit-kitam iti bagay. Ipalastog mo, a kapitan ka. Di daki din amo tagbayin kanyak kat kapitanak. Kayat mo asawan, agpalastog kalatta ijay papananyaw. Ipasindayag mo ti kinakapitan mo. Wan. Ibagak ti pudno asyak ti kapitan. Ay na, day taman nga tanti dagdagulitam ijay. Asikakat kapitan. No kasapulan, I will do it. Da. No amuda kapitanak. Di sigurado nga i-respect that. Hay, I warn you, inteng. Ay. Agbabawi kan tao no aglablabas ka. Maray, nadamag mo ka diti inaramid ni Kapitan. Anya ka diti inaramid na, Maray? Linayatan kan pinagsasawan na dagiti agtutubaw. Ay, unay lakit din ni Inteng. Ay, sigurado nga ado ti masurun kan kwa nagapo iti kasta nga inaramid na. Una, kunog daydayamudum da api manaw. Ay, kanayon kumatabagbagaan. Ang pagkakabawan nansan. Ay, intukat no makabirok iti ababa ti kordon na. Ay, jak amon, Maray. Ay, day tatisang kaibagak kan kwa na. Ang dinak mo't dengdenggan marituyang. Anya ka di man ti inaramid mo, Inteng. Pinagsasawam ka no dagiti agtutubo ijay pagbasketbolan. Kasano kat nagayayam dalat ta adi da pa impakada kanyak kapitan. Ay, nalabos ka mo't, Inteng. For public use, dayjay. Saan mo mat ako kwa? Ura ata siyak ti kapitan. Rumbang nga ipakada da amin kanyak. Pasat ka din ti panagkabaw mo dayta, Inteng. Saan ka mat asigod akasta? Di ka ka din mabain? Kanya kumat pagbain na. Ketsak ti kapitan. Isuda ki di ti rumbang nga agbain kanyak ta kapitanak. Ay, nangato ka launay, tapno tangaden da ka.
Basta siya tituray, dito'y kabildata. Datan, dito'y balay ti kabagyak, paray. Intun madamdama, isagana dan, ti inumuntayaw. Mayat mo't gayam ti balay ti kabagyam. Ada pa'y nagdakkel balay iti asidag. Akim balay iti dayta. Nagdakkel paray. Nagdakkel a balay ngagpaiso, paray. Bak ng laki, day, ti makin balay. Daytan tinakitak akadakkelan a balay dito'y away. Uray di kabildatan ket awan ti kasta kadakkel. Kuna di nagdamagak itay, aritirado kano a kernel, ti akin balay dita. Isumit lang retired colonel gayam. Adamo rimor a lalaki iti dakkel a balay, paray. Amangan mo katulong da. Ti di lalaki arimor iti dakkel a balay ket katulong ti colonel dayjay. Kapsat. Saan, Kapitan? Dayjay, ti retired colonel. Dayta ti retired colonel kunam. Pudno aya? Puno, Kapitan. Apay naklaat ka. Timot kinistongak dayta iji kabildatan. Baknang ken retired colonel gayam. Kapitan, anyat mapaspasama keng kangay. Umay ka dito dayta lalaki. Wan ata imbitado nga raw. Isu pa tigimatang iti isyat tayaw. Intan pare badong. Agawitan. Nay. Apay ngay, paray. Ako. Di tapay nakisango ngay minam. No di ka pa agawin. Umuna ako. Nay. Apay ngay, paray. Saan ka pa pumanaw, Ako, umuna akta da nalipatak. Unay ka mo tin, paray. Italaan ngay may tadito. Apay nga agawid ka ngay. Pasensya pare. No kayat mo kagbati ka na. No kayat nun. Bukas ta, talaga ka di nga umunakan. Wen. Sumurot kan ton. Apay nagdardaras ni Kapitan Apimanaw. Pukawak manday di Kapitan. Ay, bayamon, sir. Ada ka nun nalipatan na iya balay da. Kapitan! Agsubli ka! Ay, awan lata. Di nakingkas kaso. Ay, takrut mo't gayam day di Kapitan no saan anabartag. Badong, kunak man no malalaki day di Kapitan. Ay, pasensyaan yun, sir. Nasing po da jay, no saan anak kainom. Naglasto gadada kami di kabildatan. May samot gaya matakrut. Mabayag nga tadainting ken badong mo itinapananda, Maray. Dayta ti jak mo, Maray. Ang mga nuinton mabartag da. Kasladan tumanen na padanuman atukak. Ay, madanaganak. Tamangan no igaraw ni inting ti ugali na no mabartag. Kunam no asino aka maingelan ken kalaingan. Saan mo't siguro no iji sa bali a lugar, Maray? Ay, nasaya at no kasta, Maray. Ay, nung amin maminsan kat aglablabas. Saan mo't asigo da kasjay, Maray? Ay, win nga road. No anya nga ta at tinaknakan na. Sapay awan mo't ni Kwarog amang kadwakan kwa na no adda papanan na. Apay at timbaray apimanaw ni Kapitan ni Jay kabildatan. Ay, kunam lano asino mo't day di akalaingan, idinapan kami di kabildatan. Kinistungan na din. Anya, kinistungan na kayaw, sir. Day tatipod no. Kunam lan kalaingan. Ipanakal na ti kinakapitan na. Nangat nga to kayo pailaang isuwa, sir. Hindi nakita na karimore di balay ko. Tidaras na nanagawid. Kasla nakakita iti alalya a building. At dadagiti agin lalastaw ngab saan nga umno ti ipalpalastog da, sir. Nang runa day jay a kapitan. Kinamat ko kumaita ita pinaramanak met. Tinapulaklatan. Inteng, kunak man no adda na panyo dinarayan ka ni Pari Badong, apay ngay anagawid ka adagos adi mo kadwa. Nabati ta pinanawak. Na, apay apinanawam. Adda ka di saan nyo anagkinaawatan, iso apinanawam. Ada kinistungak alalaki nga imay ididitoy. Hindi napan kami ijay ket
na makabak ng kan retirado Colonel. Anya, retired colonel. Makitam ita at ibagbagakan ka, inteng. Ay, kwa. Nanga tulauna iti pagkitkitaam di tabagem. Angem, nangat nga tupay gayam ti kinistungam ako nam. Uwan nga ron. Gapo itibain ka. Imbaga ka ni pare ba nga agawit kami. Ngem kayat napay mati makisat. Iso pinanawa ko na. Kat, aramidam kadipay tinagmaday nga aramid mo. Saan nindungaw? Ta mga no makasara kak iti awanan disiplina ket pagaramidan nak iti dakas. Nasaya at met no nagnakam kan gapo iti napasamak. Ay na, Kapitan! Nasaysaya at lata tay napakumbaba. Ngam tay napalangwan. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan!